Mi uk reng in vuanthok reng kainak ding caan ti tikah caan puai ah khan caan puai kan hung phi. A har tuk ah cheu pawl can ṭap dih. Kei zong ka hmul thi ling bantuk a vei bantuk an si. Sihmanhsehlaw Bawipa kha ka sin i a rat tikah cun Bawipa sin i tla ka cong van kan khawn au bantuk in a ra i Kawlram pumpuluk ah promotion a kaimi minung 50 kan si chungah minung 14 nak ka rak hmuh. Keimah fimnak si lo, thiamnak si lo. Cu ka chim duhnak cu Bawipa bochan ko na si timi te kha ka van ten duhmi a si. I cuticun ka hong um tikah ka van judicial officer biaceih TI Usimu timi ka van tuan ka kan hal kha in kan ko ah an ka thial. Kan ko an ka thial lio ah hin voikhatnak CCOC timi kha kan ko nak chia lio si. CCOC pawl kha kan ko peng an vak kho lo, khuaruahhar in ngaihchia in thil tampi an tonmi um. Sihmanhsehlaw cu ka hmun ka va phak ve tikah khan tampi bawmh khawhnak kha ka ngei hna. Asian an tai lo ro zongah tiah tizan cuai hna zongah khan ka sinah tizan rak cuai hna tikah keimah nih khan bawmh khawhnak le luat khawhnak ka pek hna. Cu lawng si loin kan kaw kha cu lio cun Laimi tampi an um. Na nu tiah cun Lai an ti, na pa tah Lai, nang tah tiah cun Kawl a timi khan rak si. I cu lio ah cun kan kaw ah Chin miphun ni timi zong kha tuahpinak kha Bawipa Pathian nih a rak kan hman. Kanmah fimnak si lo, kanmah thiamnak si lo, Chin miphun caah hin hman a rak kan duh ve hrimmi a si. Cucaah cun atu tiang ka va hat rih, ka theih rih, thong ka zakua 87 kum ah a voi 37 nak Chin miphun cu Cengtum khua ka rak tuahpi hna. Chin amyota neh te ka ṭial tikah amyota neh a si kho lo tiah tampi bia rak um. Sihmanhsehlaw zei si zong miphun ca her ca tiah Chin amyota neh te ka rak ṭial. Hla kan buat le kan veila kan ti nungak pawl kan si zong na tikah Kawl phun an um, an kut zong tong awk ṭhalo in an rak um. Sihmanhsehlaw kan van lam kan cawnpiak hna, kan chim hna, a donghnak zan ah cun kha kai Laimi Kawl aa ti cangmi nungak pawl kha kan lampi hna. Amah sa cun tong man an duh lo, asinain zan khua an dei, thla an siang ti lo. Hla fungkhat ka phuah. Ka phuahmi cu zeitin a si tiah cun, Kan kaw cengtum khua ah Chin phun ni tuah a nuam tuk e. Tuzan te cu e lam na si zai sung e he e i nuam u si e tuzan khuadei hlan e tiang e ka rak ti hna. Ka chim duhnak cu Chin miphun vialte nih Chin mi an dawt nakhnga ding caah an hngalh khawh nakhnga Bawipa Pathian nih rak ka hman. Kha ka hman kan kal lengmang i tampi caan ka caan a zat lai lo, a ka zat lai lo caah ka per lai. Kum thong nih lio ah cancer zawtnak in ka zaw. Ka zawtnak kong hram thawknak ka chim ti lai lo. Cancer in ka zawt tikah ka dang hika he a car dih. Hika ka lu vialte zong kha a kawng dih le takhan thaw zong chuak kho lo ka um. Sibawi pa nih kan rai mirang holh a thiam lai lo ti ka thiam cu ka thiam lo na a thei cu ka theih pa cu mu. A van ka zoh tikah khan sibawi te ve te kha sibawi te le dang kha mu ka ziah ṭha te nan zoh lo. He will be died within 1 month or 2 months te khan a ti na a sik na. Cu tikah khan aw thlakhat le ni cu a thi ding pei ka si ka ti. Mai bantuk si nan pek lai tiah ti tikah mah kha zeitik ran ka pek lai tiah khuaruah ka hngak. Sihmanhsehlaw ka pe ti lo. Ang pek ka thinhun in ka ka um. Zan ah Jesuh Khrih a ra i Jesuh Khrih nih damnak a ka pek. Jesuh Khrih nih damnak a ka pek lawng si loin ka min in ṭha tein thla na cammi hna cancer zawtnak a dammi hna kha damnak ka pek hna lai ti caah kha ka dam hnu ah khan ka fanu khika i operation tuah ding an timi zong cip le chol in sizung ka ṭum hlan ah thla ka cam piak a dam i kan pahnih in kan ṭin. Nithum a si bak ah khuaruahhar a si. Pathian nih ngakṭah sianginn kan sak piak hna lai. Vai foundation cawh ding ah ram a vat a ti. Ka tho mi vial an khuaruahhar dih. Bawipa thawng in kan van tuah i cancer ka zawtnak kong le damnak kong cu tete khan ah cun sau ngai ding si. Ngei duhmi ma cun caan ṭha kan ngei tikah ngeih khawh ṭhan hriam si. Cuticun cancer zawtnak cun ka damnak cu American zong nih an thei i American Mirang pawl nih an ka ca ca kum thong nih kum 12 kum ah khan American ka rak ra bal. Cauk atu i nihin hi kan secretary pa timi kha Lai ca ṭial hmasa loin Mirang ca in ka ṭial. Zeicahtiah Mirang holh in tete khan khawh ve lo caah Philippine ah kal ding ka ti. Ka Mirang holh kha Mirang in an leh ṭhan. Mirang holh in ka chimmi kha Mirang holh in an leh ṭhan. Eh, kan ka kal. Eh, Maika cun cuti an ta nuam tuk in cauk in chuah an ti. Cauk chuahnak an ka tuah piak cang kan chuah i Philippine ah kan kal lai an ti. Philippine ah khan crusade nganpi in tuah, certual ah bawlung karong ah an tuah le cuka cun minung tampi peknak thlacamnak zong a um i mi tampi nih cancer zawtnak in kan dam an ti. Cun Mirang ca ka ṭialmi kha Bulgaria pastor pa nih a hmuh tikah a duh tuk i a mi hna pek hna kha cauk an relnak khan cancer zawtnak in kan dam a timi um ca zaangfah tein cancer na zawtnak hi Bulgaria holh in na let kho hnga maw an ti. Kan let kho hnga maw tiah nawl an ka hal. Nawl ka pek hna. Bulgaria holh in an leh i mah kha Bulgaria ram pumpi zongah an rak thanhmi si i tu zing i tu van timi kha hlan duahmah dingah tampi ka phorh khawh lo ca ka rak phorh. Man pek ding si lo, thla tu cam hna si lo, a dam lo mi nih ti kha ka ti kha dawtnak khan a ka chuahternak cu kan Chin miphun caah si ti ka ka fiang tuk. Tampi ka fiannak kha ka tete khan ahcun a sau fawn lai i tu zing caan ah chim ka van duh pe ka duhmi cu vailamtahnak tung kong he pehtlai in khakha ka damnak ruang kha vailamtahnak tung ah aa tlaih aa pehtlai ngai. Kan Chin ram ah nan theih bantukin Tonzang ah, Tidim ah, Falam ah vailam tung an phur. Cinruai zong vailam tung an phur i Thlantlang vuichip te na Halkha Rungtlang zong vailam tung phun kha vailam tung phur tikah ahohmanh nih Khrihfa upa zong nih, pastor zong nih, evangelist pawl nih vailam tung cang kan dirpi lai, thi kan ngam lai timi um ti lo. Ka thinlung chuah in thi ngam in cawlnak kha chuah caah Halkha khin hlawhtling thlacamnak tlang khi tuah in khi ka vailam tung khi ka phunmi si. A caan kan minute 2 eh ka lawm. Eh, zeidang ka chim ti lai lo, minute 2 lawng a duh caah hika hin Chin miphun a simi minung tampi nih kan ruah ka duhmi cu ka phaknak ah American zong hi Dallas te hna ka dangdang zong Indiana te hna ka va phaknak khi um ve. Cun Australia ram zong state pahnih pathum cu ka va kal tikah kan fanau na Chin miphun na kan fanau le na hi Lai holh zong in Chin holh zong chon khawh an ti lo i tampi ruak um ngai tiah ka ruat i hika mene a hrut nih fim chim ti bantuk khan ruahnak ka duhmi cu ram thumnak a phanmi Chin miphun hna tuanbia timi hi ṭial kho la nan mah le Khrihfabu cio in a ngeih zong nan va ngei ko lai nain mah kha anih te chung khoika dah an chuah, zei phun dah an si, zeitik dah an phak, fa president ngeih, khoika dah nunau um timi vialte kha nan rian tampi lakah cauk in kan tuahpiak kho law a kan kip a ummi American ram chung ummi cun Australia ram chung Europe i ummi vialte Chin miphun ka tlau ti lo in um lai. Cun a dih donghnak i chim ka duhmi cu kan Lai miphun Bawipa nih a kan dawt, Pathian nih a kan thimmi a si. Cu caan cun Chin miphun hi tluk i kan phak khawhnak hi innpi hna hi ka chim kha lunglawmh awk ngai si. Khat lei kam an cun ngaihchiat awk ngai si ka timi kha ngaihchiat awk lei cu ka peh ti lai lo. Kan lung aa lawm. Bawipa min kan thangṭhat. Hi kan pastor pa zong hi kan um tikah kan nu le khat tluk accident a tong nan thlacamnak thawng in hi tluk in damnak a hmuhmi ka lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kan senior pastor pa Bawipa Pathian nih mang chin lengmang ko seh. Kan ram le kan miphun hna ca mang chin lengmang seh. A kan kip in upat cio an rak dawt cio. Kei zong ka lawm tuk. I ka khan kan fanau le hna ca thlacam hna usih. Mino hna nih Bawipa sinah pe hna usih. Nu hna nih thlacam hna usih. Thlacamnak zeitluk dah a herh timi kha tuzing caan ah a herh tuk hringhran in ka hmu i Chinmi kan lohtlau nakhnga lo ding caah Bawipa nih a kan kawl. Bawipa nih a kan kawl i kan Lairam in atu America na phak i hi ka a rak i pum i a lo tlaumi hna kawltu ding ah Bawipa nih a kan ser.